Masalahnya aneh kalau pulang nggak bawa duit. Tahu sendiri bini aneh mulutnya nyap nyapin. Kalau aneh pulang nggak bawa duit, amit amit dah. Berarti kalau ente pulang ente harus bawa duit. Iyalah. Orang apa tuyul ente? Kalau aneh makan sama nasi sambal aja udah bahagia. Kok bisa, Bang? Iyalah, kan di sampingnya ada ayam bakar. Pantesan muka ente kayak ungkepan. Berarti, Bang, nih warung setiap tanggal tue udah kagak usah diharapin lagi. Ente kudu cari penghasilan lain. Contohnya? Oh, live TikTok aja tuh, Cik Kuda. Nah, iya tuh, kan lagi rame tuh. Yuk kita beli peralatannya. Ah, Tunggu, kayak ada yang kurang gak sih? Apaan apaan tuh? tuh? Kata-kata mesin. Jangan sedih jadi jomblo. Kenapa tuh? Karena jomblo cari Tuhan untuk berkata. Beristirahatlah dari cinta yang salah. Lagi, lagi. Buat laki-laki yang masih belum dapet jodoh, sabar ya. Zaman sekarang biasanya jodoh itu datangnya sepaket sama anaknya. Buy one get one, coy. Cuan.